Apalagi ko jokkai bottingnge. Biasanna iyaro makkunraie, perlombaan memakai gelang tertebal. Iya si makkokkoe viral wita ko Facebook e, viral wita ro ko Instagram e, berlomba-lomba ro makkunraie pake gelang mappammula jarina lettu sikkuna. Rantena iya peje'na makessi ko tellu lapi rantena, pokokna sitette-tette ero. Nataro ega pakeanna. Ah, ini kan bukan contoh dari Nabi. Apa iya Nabitta tawadu, rendah hati, mappakariawa ale, de nasombong. Ya. Ah, jadi ko meloki macceri Nabitta, mabelaki ko makkoiro nak modele'na ro. Jadi itu salah satu ciri akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabitta menjadi manusia mulia. Yang ketiga, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam syafa'atun likulli syai. Iya lebbirenna Nabitta mancaji syafaat i matu ko esso ri monri ri yamanenna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Mappammula Nabi Adam, lettu Nabi paccappureng, yang akan menjadi syafaat adalah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Biasa yengkalinga haddese'na, iyaro matu ko esso ri monri, yobbi maneng sininna suroi nennia nabie mabbarisi. Disuruh untuk memberikan syafaat, untuk menolong kaum-kaumnya. Degaga berani, Pak, kecuali terakhir yang dipanggil adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magai? Nasaba Nabitta degaga atassalanna cedde mua lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya nabi-nabi laingnge engka maneng. Nabi Nuh nello doangengngi kaumna tallemme, mage cauni maccarama na degaga lo mengkalingai, makkada lemme maneng bawani Puang. Ya, itu. Ya, Nabi Musa alaihissalam cauni mita Firaun, gangkanna namaki-maki Firaun. Diperintah oleh Allah untuk mendakwai Firaun, ya. Jamaah dirahmati Allah. Ya, ko meloki malebbi, meloki malebbi, meloki salama, meloki malampe umuru, meloki masempo dalle, itu pun rahasianya diajarkan oleh Nabi. Bu, Bu, utanaiki, meloki malampe umuru? Hah? Atau meloni mate baja? Metau maneng? Ah, metau maneng? Iya. Meloki malampe umuru, Bu. Utanaiki niga tau kaminang malampe umuru'na ko linoe? Ai, de nengka nabaca sejarah ya. Niga tau paling malampe umuru'na ko linoe? Mappammula Nabi Adam. Oi. Engkalinga, Bu. Orang yang paling panjang umurnya, orang yang paling kaya, paling tinggi pangkat jabatannya, de nengka namalasa, namo peddi-peddi ulu, more-ore, de nengka nakennai. Siapa itu? Fir'aun. Nah, paham itu ya? Berapa umurnya Fir'aun? 450 tahun. Ada yang mengatakan 430 tahun, dan ada yang mengatakan 400 tahun. Dena perlu ya pengewangi roh. Nasaba deto tadapi i Fir'aun. Intinya, umuru'na Fir'aun 400 tahun. Engkaga kue padatu taung umuru'na? Degaga, Pak. Umurnya panjang, Pak. 400 tahun, Fir'aun de nengka namalasa. Sepanjang hidupnya de nengka namalasa. Apa kehebatan Fir'aun? Sepertiga dunia naparenta maneng Fir'aun. Semua raja, tukang sihir, ahli-ahli ilmu, orang-orang kaya naparenta maneng Fir'aun. Kenapa? Raja menguasai sepertiga dunia. Itu depa gaga presiden kala itu Fir'aun, Pak. Sepertiga dunia natundukkan. De nengka namalasa, orang kaya, punya istana kerajaan, umurnya panjang 400 tahun lebih. Coba, Pak. Makanya pantas ko makkeda Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la." Saya adalah Tuhan yang paling tinggi, iya'na Puang. Mage de nengka namalasa. Jadi, iyatu tauwe ko de nengka namalasa, simata menre dalle'na, pade tattambai, aga senna kasombonganna, pade menre dalle'na, ya. De nengka namalasa, tattamba umuru'na, pade makessing atuo-tuongenna, inilah biasa yang menghadirkan kesombongan, Pak. Ya. Ini Firaun, de nengka namalasa. Iya. Suatu ketika, Pak, Nabi Musa alaihi salam, wa kallamallahu Musa taklima. Makkutanai Nabi Musa ri Puang Allah Ta'ala, mabbicara langsung. Makkedai Nabi Musa, "E Puang, magi ero Fir'aun malampe umuru'na, de nengka namalasa, masempo dalle'na, na tau madoraka, de nengka nasompaki Puang, pade tattamba sombonna. Maga nengka pade menre dalle'na, malampe umuru'na, de nengka namalasa." Wah, mamsa dipakkutanana Nabi Musa. Idi depa namaga more-ore ni. Nabi Musa de nengka namalasa, Pak. Nabi Musa alaihissalam, aga senna Firaun de nengka namalasa. Nabi Musa makkutana, "E Puang, aga rahasiana iyaro Firaun malampe umuru? De nengka namalasa." Aga jawabanna Puang Allah Ta'ala, Bu? Hah? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Musa, yekko meloko missengngi rahasiana Firaun de nengka namalasa, menyamarlah engkau nanti malam." Ayasa menyamar, Pak. Menyamar. Aga bahasa Ogina ro? Menyamar. Menyamarlah engkau nanti malam. Berpura-pura. Aga bahasa Ogina ro nyamar? Oh, ya, de gaga misseng ya. Ya. Menyamar kau, wahai Musa. Menyamar sebagai orang miskin. Berpura-pura sebagai orang miskin. Pakailah pakaian orang-orang miskin. Kemudian kau datang minta sesuap nasi di pagi hari di rumah Firaun. Iyamiro jawabanna Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa tidak banyak tanya. Dia mengambil baju compang-camping, baju sape-sape napake, Pak. Napake waju sape-sape, nainappa mattopi-topi natutu tappana kaminang majemmeng, marota. Ya, napake ro wajunna, Pak. Napake lo mangolo ri bolana Firaun. Sampai di depan pintunya dia ketuk-ketuk itu, Pak. Ya. Nakettok-kettok bolana Firaun. Seketika pembantu Firaun keluar, engka memanni napassadia gandum, roti, dan menyediakan uang dirham. Untuk apa? Untuk diberikan kepada peminta-minta yang datang di pagi hari. Dan itu diamalkan oleh Firaun setiap hari, Pak. Bukan hanya menunggu Nabi Musa yang berpura-pura orang miskin. Kenapa? Firaun itu, Pak, setiap pagi tidak pernah lupa memberi makan, memberi sedekah, dan tidak pernah lupa memberikan hartanya kepada masyarakat-masyarakat yang tidak mampu. Setiap hari itu, Pak. Lesui Nabi Musa dalam keadaan mabbaju sape-sape, pada to kasi-asie. Dia tanya kepada Allah, "Ya Allah, yang saya dapat dari Firaun, iyaro witae ampe kedona Firaun, depa aga sennae, depa naompo matangngessoe, nabukkai pintunna, langsung memanni sedia roti, gandum dengan uang dirham untuk dibagi-bagikan, dan termasuk saya langsung dapat makanan pada pagi hari itu." Dan itulah jawabannya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Musa, rahasiana Firaun de nengka namalasa. Malampe umuru'na, 400 taung umuru'na, Salah satu rahasia utamanya, Pak, de naompo matanna essoe narekko de napura massidekka Fir'aun. Penjahatna penjahae, setanna setangnge. Ye, setang mallino, Pak. Raja yang paling zalim, raja yang paling jahat, dipanjangkan umurnya, de nengka ilasaingngi satu amalannya, Pak. De naompo matanna essoe narekko de napura massidekka. Ya, itu rahasianya, Pak. Jeko meloki malampe umuru, assidekkaki. Fir'aun bawang ilamperi umuru'na 400 tahun, passidekka bawang amala'na, tennia topa selleng, maja topa ampena, setang-setangeng topa, iya idi sellengngi massumpajang matoki, cuma biasa mopi nakenna peddi ati. Iyako bali bolata melli motoro idi merung. Bali bolata menre dallena idi manenna-nenna. Bali bolata menre haji idi tama rumah sakit haji. Nah, ini masih banyak, Pak. Fir'aun laknatullah alaih. Penjahatna penjahae. Tapi ternyata, Pak, engka seddi amalanna naita Puang Allah Ta'ala, namoni tennia selleng, de'na mateppe ri Allah Ta'ala, naseng heba alena, naseng puang alena, sombong sesombong-sombongnya, tapi karena dia rajin sedekah, de'na ompo matanna essoe narekko de'na passui waramparanna ri laleng napurioi Puang Allah Ta'ala, maka Fir'aun diberikan satu maunah pertolongan dari Allah, yaitu dia dipanjangkan umurnya sampai 400 tahun, Pak. De' nengka namalasa. Makanya engka haddese'na Nabitta ro makkada, "Dawau mardakum bis sadaqah." Uraingngi to malasamu nasaba passidekka. Nah, itu, Pak. Ternyata memang ini rahasia untuk mendapatkan kesehatan dan panjang umur, assidekkaki. Ustaz, fekko je carana iya lo massidekka na makura dalleku iya melo isidekkai, ah, ini tanda-tanda maponco umuru. Ya itu, Pak. Pokoknya apapun yang bisa kita sedekahkan. Yekko pale cedde mi, cedde na. Makanya Nabitta, "Usduqu walau bitamrah." Assidekkako namoni sipolo karoma, sangking lebbina ero, Pak. Assidekkako namoni sipolo karoma, dena siddi karoma, sipolo. Sangking pentingnya yang namanya sedekah itu. Rahasiana Fir'aun panjang umur, rahasiana Fir'aun de nengka namalasa adalah sedekah. Jadi wedding ilemba iyaro. Ya, itu bisa kita tiru. Orang kafir, jahat, zalim, tapi dipanjangkan umurnya, diberikan rezeki berlimpah, kita harus melihat apa outputnya. Aga nafigau. Ternyata amalanna Fir'aun sangat sosial, mengeluarkan harta-hartanya kepada orang-orang yang tidak mampu. Penjahat-penjahatna tapi matinulu massidekka. Jadi jakameng engka poleki makkeda, "Magiro yanu de matona sempajang. Maja ampena. Natimmenre dalle'na, nulle engka tu amala napigau, Pak, de mupahangi." Ye, de nawedding yatu ditangnga tauwe hanya melihat zahirnya saja. Apa iye di sellengnge, iye seddi penyakit, Pak. Aga penyakitta, yekko itai tauwe zahirna mi dita. Anu mal aga senna, anu melo nennaui tappa nakontak listrik mate lalenna masigi'e. Makkadaka de natama suruga, yatu ko masigi'e mate, tapi de natama suruga, mage tamami mennau lalenna masigi'e. Jadi tennia tu iya manenna mate ko masigi'e musti tama suruga, yakko tamami masigi'e mennaui celenganna masigi'e na mate. Wedding ga tama suruga kira-kira? Jadi, ajjanna nalahirenna bawa ita, Pak. Iyanita tau monro masigi'e tudang, lettu tette 9 ele'e, mappammulai tette 3 subue, lettu tette 9, lettu tette 10, timonro masigi'e massikkiri, Pak. Monro masigi'e mello doang tetti we matanna. Yekko pakke talahereng ipake, makkada kiai lise suruga na iya. Makkada magai, deje nengka nasalaingi masigi'e, tette 3 subue engka memanni masigi'e, tette 9 depa nasalaingi masigi'e, lise suruga na iya. Belum tentu. Wedding jaji emi nonro masigi'e nasaba mega ladde inrenna. Engka panagi ko bolana, nasalai bolana, nalao masigi'e tiwe, "Wih, Puang, tolongka kasi mega ladde inrekku, Puang." Iyami nonro masigi'e, Pak, mega inrenna. Bennengnge mega doina. Nulle ko wi kafe monro tudang, Pak. Ah, itu. Jadi jangan kita hanya menggunakan zahir saja. Pakkita laheretta mi ipake inilaini tauwe. Nah, itu. Padahal iyaro Puang Allah Ta'ala Ar-Rahman Ar-Rahim. Esso-esso ibaca, Pak. De nassa sempajangnge ko de dipaccoe iyaro. Nasaba magai Ar-Rahman Ar-Rahim okkoi surah Al-Fatihah monro. Surah Al-Fatihah de naessa sempajangnge narekko de gaga surah Al-Fatihah ri lalenna. Ya, la salata illa bi qiraah suratil Fatihah. Degaga sempajang ko degaga baca Fatihah ri lalenna. Nah, itu, Pak. De nassa sempajang. Ya. Ri lalenna hadis laingnge, la salata liman lam yaqra bi surah Al-Fatihah. Ya. Degaga sempajang, de nassa sempajangnge, de nalettu sempajangnge, yako degaga surah Fatihah. Di dalam surah Al-Fatihah ada kalimat Ar-Rahman Ar-Rahim. Sebelum nadobolo Puang Allah Ta'ala ero nadobolo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadobolo Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahmanir Rahim. Padahal puraki mabbismillah denre. Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Pura siki makkada Alhamdulillah, makkada si Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Aga bettuanna, Pak? Ar-Rahman Ar-Rahim, ayat malebbina Allah Ta'ala rampi makkada, iyatu Puang Allah Ta'ala, tanniatu Ar-Rahim bawang. Tannia to mateppe'e bawang nareppa pedalle. Tannia to mateppe'e bawang napoji. Tannia to mateppe'e bawang nakasihani. Tannia to mateppe'e bawang napattuju laleng. Namo tau kafere, namo to maja ampena, yekko engka cedde pappedecenna, engka sipa'na Puang Allah Ta'ala yaseng Ar-Rahman. Aga yaseng Ar-Rahman? Napakkegunai Allah Ta'ala pappojinna ri sininna anu ripancajie. Namo tau maja napadecengi to, narekko komopi lino engka yaseng Ar-Rahman, tapi ko matu esso ri monri Ar-Rahim bawang, to mateppe bawa salama. Itu kelebihannya, Pak. Makanya, de naweddingngi tangnga tauwe makkeda, aga je tu yanu, na de nengka nassempajang, de nengka nappuasa, maja ampena, natimenre mato dalle'na, berarti aga senna mattiro kanja'i kafaro? Belum tentu, Pak. Bisa saja karena matinului massidekka. Ya, atau makessingngi pappedecenna ri tomatuanna. Pa engka tu tau makko tu, Pak. De nassempajang tapi maperru ko tomatuanna. Engka to passempajang, massempajang, massempajanna, na namoje tomatuanna de to nengka natalippongi. Tomatuanna de nengka naurusui. Bahkan mega, Pak, mega ulolongeng. Ya, anak-anak sekarang pada idi nai. Ya, ko mattelpongi benena, "Abang, mapeddi-peddi seddi wattaku, mapeddi babuaku." Tappa magatti makkeda, "Wih, tunggu mak saya pulang, tunggu mi saya pulang sayang, tunggu mak. Obat apa kubelikan ki, nanti saya singgah di apotik." Makkeda, "Sayang, obat apa yang paling bagus?" "Oh, pokoknya nanti saya singgah di dokter ahli, saya tanya obat apa paling bagus kalau sakit wattang, sakit perut." Itu, Pak. Yako benena mattelepon. Tapi yako emma'na mattelepon, "Assalamualaikum, Nak. Mapeddi seddi uttuku, Nak." Nah, engka tu ko tu aga senna dokki loro sibawa colli jampu. Iyanatu mupake mutettu-tettu. Ite, colli jampu mi napadangi tomatuanna. Ya, yako benena mattelepon, Pak, we, tappa dokter ahli narampi. Iya tomatuanna mattelepon naseng, "Wi, mapeddi wattakku, Nak." Naseng, "Ai, colli jampu mi, Pak, burane tu, Mak, mega tu ko monri na boleh ka tu ko tu cemme tuo ko tu, iyanatu muala." Ento, Pak. Coba. Matinulu massempajang. Tapi de namakessing pappakalebbina ri tomatuanna, Pak. Apa yang terjadi? Allah hinakan dia. Tedde barakka'na tutungenna. Jadi tennia tu lahirenna bawa tauwe ita. Sebab mega ulolongeng mappakkoe, Pak. Malampeni janggo'na, matanreni sulara'na, maboloni alinrona, alena minasa salama, iya tomatuanna tama maneng ranaka. Ini banyak terjadi begini, Pak. Oh, iyana dipadakko tomatoanna naseng, "Nak, melo tu baca-bacangengi kuburu'na tomatoatta kiringa Al-Fatihah." Naseng maneng ka Al-Fatihah, Al-Fatihah. Na dena lettu Al-Fatihah ko ibaca, diga haddese'na. Ai, tomatoanna je newa-ewa ya. Nagerra-gerra tomatoanna. Coba, tidak ada keberkahan. Itu penting keberkahan itu. Ya, ko teddengi barakka'na tutungengnge, tidak ada jalan, Pak, keselamatan. Saya berikan contoh yang lain. Seddi ahli ibadah. Seddi ahli ibadah, Pak. Namanya Abu Yazid Al-Bustami. Yekko sempajang, degaga sempajatta maddapi. De topa natama wettue, Pak, ya. Al-Bustami, 40 rakaat sempajang penninna de nengka nasekkai. Di umur 40 tahun, Pak, 40 taung umuru'na Abu Yazid Al-Bustami lolongengngi pammase karomah pole ri Puang Allah Ta'ala. Aga akaramakenna Abu Yazid Al-Bustami? Satu, naisseng aga melo kajajiang baja. Naisseng narekko melo'ni mate tauwe. Itu karamahnya Abu Yazid. Iyako makkeda Abu Yazid, melo'no mate baja tette sikoe, iya to tu kajajiang. Itu kelebihannya, Pak. Iwereng akaramekeng ri Puang Allah Ta'ala. Akaramakeng kedua, Abu Yazid Al-Bustami nisseng lise'na suruga. Nisseng makkeda iye tauwe matu tama suruga, iye tama ranaka. Itu kelebihannya, Pak. Ipanciwalli ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ero Abu Yazid, dia tahu jumlah penduduk surga. Yako engka tau tudang yolona napejjong matanna naisseng makkeda, "Oi, lise suruga ya." Diberikan maunah oleh Allah. Tapi apa yang terjadi, Pak? Abu Yazid Al-Bustami setiap malam dia menangis. Mage naterri. Narekko napejjengngi matanna, nisseng maneng makkeda iye tama suruga, nita maneng asenna iyaro makkeda Wa Beddu, Wa Conge, Wa Lompo, Wa, nisseng maneng tama suruga, Pak. Tama suruga ya. Tapi terri Abu Yazid Al-Bustami wenni-wenni magai, degaga asenna dalam daftar penduduk surga. Iyaro paterri ro. Makkeda Abu Yazid Al-Bustami, "Pekko gaje carana ye, engka manenni daftar asenna lise'na suruga na degaga asekku." Sempajanna Abu Yazid, Pak, 40 rakanna siwenni. Degaga asenna ko lalenna suruga. Padahal diberikan kekuatan oleh Allah. Naita maneng tau lise surugae. Naisseng makkeda iye matu tama suruga. Depa namate tauwe nissenni makkeda lise suruga. Naparessa alena, degaga asenna dalam daftar penduduk surga. Coba. Akhirnya naellori Puang Allah Ta'ala, "E Puang, aga salakku kasi? Yekko sempajakku, waseng tu kasi makessinni sempajakku, 40 rakanna sempajang tahajjukku lalenna siwenni, sempajang lima wattukku de nengka usekkai, de nengka utipu tauwe, de nengka aga senna ugau bawangngi padakku rupa tau, aga atassalakku na degaga asekku tama sebagai daftar penduduk surga?" Coba. Di hari ketiga dia berdoa, Pak, matinro Abu Yazid Al-Bustami, dia mimpi. Aga mimpinna Abu Yazid Al-Bustami katulu-tului. Aga naita ri laleng nippinna, naitai alena makkia solongang. Solongang? Tau solongang, Pak? Solongang. Eh? Aga senna ko mai? Benra-benrang. Ah, oke, benrang. Ya, benra-benrang. Makkia benrang. Hari kedua, katulu-tulu Abu Yazid Al-Bustami memberikan makan anak yatim. Hari ketiga, Abu Yazid Al-Bustami katulu-tulu membangun tempat-tempat ibadah. Bangun masigi. Tiga hari berturut-turut nasikolai Abu Yazid Al-Bustami, nanawa-nawaingngi aga tafsirena, aga bettuanna iyaro katulu-tulunna ro. Dia dapat jawaban, Pak. Jawabannya adalah, "E Abu Yazid Al-Bustami, yekko sempajammu 40 rakang ri lalenna siwennie, na de namagello sompummu sibawa padammu rupa tau, na de namakessing pappedecemmu ri anak yatime, de namakessing batemu bantui padammu rupa tau sehingga tempat ibadah itu bisa berjalan dengan baik, maka tidak ada tempatmu dalam surga, wahai Abu Yazid Al-Bustami." Bayangkan, Pak, 40 rakanna sempajang penninna, naekia de naurusu'i bali bolana tau kasi-asie malupu'e de nanre, Pak. De naurusu'i solongangnge buntu toi maga toi, de nabantui padanna rupa tau. De nabantui tempat ibadah, tuli sempajannami naurusu. Degaga onronna ri lalenna suruga, Pak. Naitai asenna, degaga asenna dalam penduduk surga. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami narubai ibadana. Berapa rakaat dia rubah, Pak, menjadi 13 rakaat setiap malam sempajang penninna. 10 menit tellu rakaat nasiwenni napigau. Tapi yekko essoi, dia datang bantu anak yatim, massidekka. Ya, beri makan fakir miskin, orang-orang tidak mampu, orang yang kelaparan, dia kasih makan. Kemudian di siang harinya, dia bantu bergaul dengan sesama manusia, gali selokan, kerja bakti, saling bantu dengan yang lain. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami, Pak, suatu ketika dia bermimpi, naitani asenna ri lalenna suruga, bahkan di tempatnya adalah surga paling tinggi. Surga paling tinggi. Surga VIP. Iyatu surga ke kelas-kelasna. Ada surga VIP, tempatnya para nabi, para siddiqin, orang mati syahid, para wali, itu VIP, Pak. Ya. Masuk surga tidak banyak pertanyaan. Engka to iyaro surga menengah, kelas menengah. Iyapa nawedding tama ko pura ini pakellui pakkutana. Yaitu nabie, walie, suroe, orang yang mati syahid, de naitanai matu. Ko mopi lalenna kobburu'e, de naitanai, "Man rabbuka, niga puammu, man nabiyuka, niga nabimmu, ma imamuka, niga nabimmu." De. Makkedami bawang malaika'e, "Num kanaumul arus." Lise'na kobburu'e, atinroko pada tinrona botting parue. Magai? Eppa rahasiana, naseng Nabitta. Jadi, ko meloki surga VIP begitu, Pak, empat rahasianya. Satu, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau makessing sompungenna sibawa padanna rupa tau, iyatu matu surga VIP tawana. Nah, itu, Pak. Yang kedua, orang yang akan mendapatkan surga VIP, iksiru bis shalah, mega massalawa ri Nabitta, surga VIP. Magai? Nabitta matu langsung menjadi syafaat. Makkeda, "Ajana mutanengi itu, iyapa jawapi." Itu namanya syafaat, Pak. Nah, yang ketiga adalah orang yang tidak kikir. Matinulu passui waramparanna, ya. Ya, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Ye ko mupalisuka Puang ri lino cinampe, degaga upegau kecuali massidekka. Jadi itu sedekah, Pak, membuat orang masuk surga VIP. Yang keempat, membaca surah Al-Mulk setiap malam. Jadi aja tasaleng iyaro, Pak. Surah Tabarak setiap malam. Iyatu ko dibaca Tabarak wenni-wenni, de naitanai te ko koburu itu. Isuromi matinro pada botting parue, itu namanya VIP. Degaga pakkutanana. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Lettu cappa'na, Pak. Baca itu setiap malam. Aja tasakkai mappamulai wennie, Pak. Itu nanti di alam kubur de naitanai. Isuromi matinro pada tinrona botting parue. Itu dijelaskan dalam kitab Tanwirul Qulub. Nah, itu, Pak. Jadi kembali Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini konsepnya. Abu Yazid Al-Bustami ahli ibadah. Tapi degaga senna lalenna suruga, magai de napakessingi hubungan sosialna. Puang Allah Ta'ala mi bawa napakessingi hubunganna. Makanya tennia tu sempajang mi bawa perintahna Puang Allah Ta'ala. Pangka to tau yepa naseng alena beribadah ko massempajang. Padahal namoto to jokka sappa dalle, namoto maggalung, Pak, ibadah to iya tu. Ibadah iya tu. Assaleng maggalukki, engka nia lalenna atitta meloki panrei turu puse hallala'ta lao ri ana'ta, lao ri beneta, iyatu matu napake makkasiwiang ana'ta nennia beneta, iyenaro nalliang waju-waju, iyenaro nalliang pake assempajang, iyenaro napake tutup auratna, makkeda Nabitta, mega appalanna iyatu na iya monro ko masigi'e suju esso wenni. Jadi iyatu aggalungengnge pa ibadah, akkantoro'e ibadah. Iyami na de nancaji ibadah, iyako to jokka maggalung, yesai tanana bali galutta. Iya to jokka makkantoro, tanda tangan palsu ipake. Elo ka kantoro'e makalasi. Depa nadapi wettunna lisu napadassi bawana nasa ceklo ko matu, lona lisu ya. Itu bukan ibadah. Jadi, yakko dipajokka iyaro jama-jamatta nasibawai madeceng. Ya. Menjalankan sesuai dengan aturan. Maggalukki na karena Puang Allah Ta'ala. Maddarekki na karena Puang Allah Ta'ala. Dangkangngi de nakeru timbangengnge. Dangkangngi nasibawai madeceng. Iyanatu mancaji ibadah, Pak. Mega timbanganna ko ahera. Apalagi yekko naccueri sikkiri. Makkeda Nabitta, engka tu ada-ada maringeng, naekia matana ina iya Gunung Uhud. Aga iyaro? Makkeda Nabitta, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Makkeda Nabitta, matana iya tu na iya Gunung Uhud. Mamu seddiro tane'naro. Makanya, Pak, tuda-tudaki, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Lokaki bottingnge, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Meloki matinro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Mattengngangi maddeppe bapakna, bici dacculinna, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Makkeda bapakna, "Saya mau naik," subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nakenna nyameng, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha, Allahu akbar. Pokokna de nengka napettu iyaro, makkeda Nabitta, iyanatu timbanganna matane na iya Gunung Uhud. Jadi, agi-agi tajama, maggalungi, maddareki, mabbaluki, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makanya aja nasalaiki iyaro tasbih. Tasbih banyak macam-macamnya, Pak. Ada tasbih digital, engka tu biasa nuna makkunrai tu napake, ya. Bagus itu. Ya, pokoknya aja nasalaiki tasbih. Ya, kalau saya tidak pernah tinggal tasbih. Di setiap baju saya selalu ada tasbih itu. Tidak pernah tinggal tasbih. Ada. Ya. Ya, tuda-tudaki, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ya, dan orang yang banyak zikir, dena mega gosipna. Pa iyako degaga, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, mega toti narampe. Tagere yanu, magai. Ya, tagere, ya tuttu matoro wajunna napake lo tasbih. Ya matoro tinggu riolo, ya si napake. De mana nangka naselle-selle. Itu, matasbih toi. Ya. Nita si cedde na nasengi tagere yanu, palsu gincunna, aga missengang, aro macella isinna tania asli ero. Ya apa nukku ya asli? Temonro malli naseng online. Itu. Pokoknya dia massikkiri to, tapi tauwe meti naurusu. Nah, makanya jangan lepas itu tasbih. Kalau tidak ada tasbih yang panjang, nasaba masiri-siriki ku malampe ladde'i, pakai tasbih-tasbih yang kecil. Ada yang seperti cincin itu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Itulah amalan-amalan, Pak, yang akan menyelamatkan kita di akhirat. Namo maga atau tungetta, itulah sumber kebahagiaan. Narekko yulle mui rampe-rampe Puang Allah Ta'ala, ri wettu sehatta, ri wettu masussata, ri wettu malasata, insya Allah massarang nyawata na tubutta engkai kalima subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kenapa? De namate tauwe narekko tania abasangenna nati. Jadi, ko engka tau curita ja'mi tuli napau, mate matu, iya to tu matu nati. Narekko engka tau mappabbitte manu'mi tinajama ele-ele esso wenni araweng, iya ko meloi matu mate, pappada to massawu manu'e alena kedo manu'. Ya itu, Pak. Iya ko engka tau wettunna to ko lino, iyami tinajama tuli selingkuh bawang, iya ko meloi matu mate, sala cedde, bali bolana jandai tuli nenggarang nappa mate. Magai, tennia Puang Allah Ta'ala tinenggarang esso wenni, gangkanna abiasangenna nati lettu mate. Itu konsepnya, Pak. Makanya itulah sebabnya, makkeda Nabitta, amalan yang ringan di lidah, tapi berat timbangannya di akhirat adalah zikrullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kenapa? Karena kalimat ini akan membawa kita mati. Siapa mati membawa kalimat la ilaha illallah, kalimatut thayyibah, kalimat massikkiri ri Puang Allah Ta'ala, amatenganna yatu husnul khatimah, ayyadkhulunal jannah, tamai suruga. Itulah sebabnya maringa ri lilae, tapi lise'na matana. Saya kira waktu sudah masuk, Bapak Ibu. Maka dari itu, kesimpulannya, satu, yako to terlambat maccarama, to sabbara idi jamaah. Magai, engka maneng elona tauwe, tapi elona Puang Allah Ta'ala kajajiang. Ana uridu wa anta turidu wallahu yaf'alu ma yurid. Iya engka eloku, idi engka elota, elo ullena Allah Ta'ala kajajiang. Itulah iman, Pak. Tennia elota kajajiang maneng. Jadi saya minta maaf, Pak, terlambat ka. Yang kedua, hikmahnya adalah, yako meloki lolongeng surga VIP, tennia tu jama-jamang ahera bawa yurusu. Namo lino tajama, yekko makessingi bate tappajokkai, dena to takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Namo tu jama-jamang linota mancaji ahera manettoi. Yang ketiga, milikilah amalan khusus. Apa amalan khusus itu? Kita harus bersifat tawadu. Apa itu tawadu? Rendah hati. Aja na aleta yaseng macca, aleta yaseng hebat, sala maneng tauwe. Pak, makkokkoe mega, Pak, nasala-salanni tomatuanna. Mabbarasanji bid'ah. Oh, agapi mammaulu bid'ah. Mega makkokkoe, Pak, mega ladde. Seakan-akan alena punna suruga. Sala maneng tauwe. Padahal siapa manusia, Pak, merasa dirinya suci, merasa dirinya pintar, merasa dirinya jago, merasa dirinya paling sunnah, makkeda Nabitta, de'gaga onrona suruga itu. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin. De'gaga onronna lalenna suruga. Nigi-nigi tau mithqala dzarratin min kibrin, ri lalenna atinna engka cedde rasa makkeda, "Iya je paling sunnah, iya paling jago, iya paling macca, iya na paling salama, gurukku paling hebat." Ah, ini, Pak, tidak ada tempatnya di surga. Kenapa? Merasa dirinya lebih suci daripada orang lain. Nabi Nuh saja diusir oleh Allah disebabkan karena dia merasa dirinya suci daripada anjing. Anjing, Pak. Labe ceddena anjingnge, makkeda Nabi Nuh, "Asu aga je iye, najisi toni, makebbo toni, kudisa toni." Tappa tiba-tiba Allah, apa, mabbicara iyaro asue makkeda, "Eh, najisika. Naekiya Puang Allah Ta'ala pancajika, yekko muhinaka, muhinai iyaro pancajikka." Langsung sujud Nabi Nuh, Pak. Sujud. Tegi monro sujud? Sujud ri Puang Allah Ta'ala, mello addampeng ko asue. Gangkanna Nabi Nuh itu disuruh belajar sama anjing, Pak. Apalagi idi, padatta rupa tau dihina-hina, padatta rupa tau isala-salang, aleta miaseng cocok, padecengi, Pak. Suruga tidak semudah itu. Kemudian terakhir, jalan terbaik untuk mencapai keselamatan. Wabarakatuh.